ва чи гъвечӀи тир балаяр. Къе чи ясли-бахчада чӀалаз, лезги чӀалаз бахшнавай са гъвечӀи тир мярекат кьиле фида. А мярекат заз Абидин Камилова кхьенвай «Лезги чӀал» шиирдин цӀарарилай башламишиз кӀанзава. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда, жуван чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. ЧӀал булах я, куткурдивди авахьдай. Аялар, къе чи ясли-бахчадиз мугьманар атанва. Ша чна вирида абуруз хвашкалди лугьун. Хвашкалди, азиз мугьманар! Диде, дидедин чӀал. Яраб валай гзаф назик, играми, багьа затӀ аватӀа. Дидедин чӀалал чна дамахни ийизва ва адан куьмекдалди кӀвалахни ийизва. Дидедин чӀал чи диде-бубайри хвена, генани хъсанарна чал гьикӀ агакьарнаватӀа, гила къвезвай несилрал гьакӀ агакьарун чи виридан буржи я. Аялар, чахъ лезги шиирар кхьенвай гзаф шаирар ава. Квез чидани, аялар, чаз гьихьтин шаирар аватӀа? Ни лугьуда? СтӀал Саяд, Етим Эмин, Сажидин Саидгьасанов, мад Абидин. Ингье инал чаз гьабурун шикиларни ала, аялар. Исятда чи аялри гьа шаирри чи чӀалаз бахшна кхьенвай шиирар хуралай кӀелда. Лезгидин гаф, лезгидин кьин, кӀеви туширни, Шаргир, Вече, Гьажи Давуд, лезги туширни, чакай тир бесабур иви туширни, къарагъ куьчер, бубайрин тӀвар хуьдай лезгияр. Аллагь сад я, диде сад, чӀални сад, Ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвал сад, чи рикӀерин хъвер сад я, тӀварни сад, ви туширни затӀ тӀимил лезги чӀал. Мецин ширин, акьул дерин, гуьгьуьл я вун, дустарин гуз вердиш, ярчӀи гъил я вун, гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун, женгералди намус михьиз хайи чӀал. Зун лезги я, лезги чӀал рахада, за дидед къамат адай аквазва, на лугьуз диде залди рахазва, чӀални диде кьвен сад хьиз багьазва. Хуьх жуван чӀалав, яд я ам, руьгьдин къуват, сарсет я ам, чӀал я лезги, рахух, дустар, за квез гузва къимет я ам. Лезги газет чӀалан булах, лезги халкьдин асул даях, мад девлетлу ийиз алах, зи рикӀелай дидедин чӀал. Дидедин чӀал, бубадин чӀал, зи гуьзел чӀал, зи лезги чӀал. Сифте я за диде лагьай, играми тир зи багъри чӀал. Дидедин чӀал намусни я, иман я, чкӀай рикӀиз амай жижи дарман я. Акуд хьи жаргъар авай хизанар чаз, дидедиз акурвал лукьман я. Лезги чӀал, ви тарихдин гел лугьузва вал куьгьне я, вун дуьньядиз машгьурзавай кьегьалар чаз желге я. Зи хайи чӀал я лезги чӀал, дувул фенвай дегьнедиз, за хуьда ам тийиз усал мусурмандин мекариз. За зи чӀалал дамахзава, гьам виридалай багьа я, ам яд хьиз булахдавай, ширин я ам, михьи я. Зи вар я зи лезги чӀал, Лезгистан зи макан я, тийижиркай дидедин чӀал ватандакай душман я. Хайи чӀал инсан паталди ам гьикьван азиз я, гьикьван масан я. Дуьньядин винел вичин хайи чӀал авачир са халкьни авайди туш. Дидедин чӀал, ам чаз дидедин некӀедихъ галаз дамар авай, иви хьиз са затӀ яз багъишнавай затӀ я. Исятда чи балайри лезги чӀал мани тамамарда. Селяхова Заира Назимовнадиз. Гьамиша чахъ галаз сих алакъа хуьзвайди гьада, гьамиша чаз лезги чӀалай гьи суал хьайитӀани чаз жавабар гуз, чаз куьмек гузвай инсан я. Гьадаз чухсагъул лугьуз кӀанзава къенин мярекатда иштирак авурдай. И чаз чи коллективди тӀалабзава гьадавай са шиир лезги чӀалал лугьун. Ихтилатар гьадан чаз гзаф атанвайди я, родительский собранийрал гьамиша рахазвайди я. Вири куьмекар чаз ийизвайди, къе чна гьадавай тӀалабзава са шиир лугьун лезги чӀалал. Абидин Камилован шиир «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвезва цӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурзивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалузвай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин агъ, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи чан-цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Пакамлай няналди зин кьепӀин патав лайлаяр ягъайди вун я, чан диде. Зун халис инсан яз чӀехи хьун патал зегьметар чӀугурди вун я, чан диде. Идалай виликан заманада дидейри аял кьепӀиник кутуна лайлай ягъиз ахваралди ракъурдай. Исятда чи рушарини лайлаяр яда. Лай, лай, бала, лай, лай, тум псиди, къулди, югъ камарди, чӀулди, бул бегьерди, зулди, зи сик бала дидеди, алад шири ахварин, чан рикӀ бала дидеди. Лай, лай, бала, лай, лай. Лай, лай, бала, лай, лай. Рахти кӀасдин, булбул гьахьтин тасдин, ашукьди гасасдин, кьуьгъуьр бала дидедин, алад ширин ахвариз, чуьнгуьр бала дидедин. Лай, лай, бала, лай, лай, ширин бала, лай, лай, дидеди лап рикӀ я вун, бубади лап чиг я вун. Лай, лай, бала, лай, лай, ширин бала, лай, лай. Лай, лай, бала, лай, лай, ширин бала, лай, лай. Лезги чӀал еке тарих авай девлетлу чӀаларикай сад я. Чи чӀал махарални, гьикаярални, манийрални девлетлу я. Исятда чи аялри са гъвечӀи махунай къачунвай сегьне къалурда. А сегьнедай чаз аквада хьи, гьикӀ кьуьзуьбур инсанриз, чӀехи инсанриз гьуьрмет авуна кӀандатӀа, гьикӀ абуруз куьмек гана кӀандатӀа, гьикӀ абур чна виливди хвена кӀандатӀа. Жедай са гадани руш физвай. Абурун вилик квай са къарини физвай. Чил гзаф цӀалцӀамди тир. Къаридин кӀвач цӀуьдгъуьнна, ам алукьна. Лагьана гадади вичин чанта рушав гана, къаридиз куьмек гуз эверна. За ваз куьмек гуда. Гада алукӀна хтайла, руша адавай хабар кьуна. Ам ви диде яни? Ваъ. Мягьтел хьана жузуна руша. Я тахьайтӀа ам ви чӀехи диде яни? Ваъ. Жаваб гана гадади. Ам ви хала яни? Ваъ, ваъ, ам гьакӀ са кьуьзуь диде я, за адаз куьмек гана. ИкӀ лагьана, гададини руша мектебдиз эверна. чӀал я халкь квахьиз тазвачирди. Ша чна эвелни-эвел хайи чӀал хуьн, адаз гьуьрмет ийин. ЧӀалан михьивални иервал хуьз, ам вилик тухуз алахъин. ЧӀал имарат я, акьалтзавай несилрал агакьарна кӀанда. Хайи чӀал хуьх, ам чи девлет я. Гьа иналди чна чи са гъвечӀи тир мярекат акьалтӀарзава. Квез чухсагъул.